Musik lembut mengalun. Tahukah kamu, 80% ibu di Indonesia masih ragu memberikan ASI eksklusif untuk bayinya. ASI aku pasti nggak cukup, sibuk kerja, gimana dong? Padahal, setiap tetes ASI adalah nutrisi terbaik yang tak tergantikan. Penelitian membuktikan, bayi yang mendapat ASI eksklusif memiliki sistem imun lebih kuat dan perkembangan otak lebih optimal. Seperti kata Bunda Kartini, habis gelap terbitlah terang. Jangan ragu, Bunda Esaimu adalah cahaya masa depan si kecil. Yuk, mulai dari sekarang, berikan yang terbaik untuk buah hati tercinta. Follow Arda TV untuk tips parenting dan inspirasi keluarga bahagia lainnya. See you!